Yesu esavula umlomo phaka kwencwadi kaYohane 19 umqolo 26 to 27 uthetha uYesu apha khamente engcwele kaThixo uthetha uthi mfazi nanko unyana athi nyana nanko unyoko into esizawuthetha ngayo namhlanje uYesu phambi koba esiya kule kona ajongene nayo kunjalo nje kungekho yimbi indlela nokuyithatha ngaphandle koba ngene kule kona injongo zoba kwenzeke ngolhlobo ubonakala esekhosini apho kulindeleka imizuzu emihlanu ayigqiba ukuyenza into ebeyibhala ngelo xesha bantwana abahle abathandwa nguThixo mfazi nanko unyoko nyana nanko unyoko khamente engcwele kaThixo wathetha lamazwi uYesu ungekho mnandi kuye ujonga unina embona engathi uqolekile kodwa le ntokazi ibonakala inesibindi noxa kunjalo ngoba uyayiqonda into unyana wakhe usekhosini kuba engenxa ngaphambili uke wamlahleka ebuntwaneni wathi xa emkhangela wamfumana phakathi kwamadoda uthi sichithe ixesha elikhulu noyihlosi kumkhangela uthi xa ephendula uthe wazi na okokuba ndisemsebenzini kababa nani bomama nani bonyana bethu nani bonyana bethu nixesha loba ngoku nithathe ezinyaweni zootata benu ngoba niyalesiwe uYesu waseNazaretha okokuba nanku unyana ma lo nyana uzalwa ukuze akhulule uyise noba uyise endleleni ebebhadula kodwa kovela unyana ziyatshintsha izinto ekhaya umfazi phakathi kwendlu yakhe uyawakha umzi bethunala ngoba ulumko ngoba akazuthi angabhaduli yole nto namhlanje kuvela lamazwi omyalezo ithetha ukuthi wena nkosikazi unoxanduva lokuzama ukubuyisela umzi ekhaya noxanduva lokutshintsha itopiki xa ufika ekhaya sivala ngamakhalibhodi uze neglasi ndizifile kuhle ngoba kufika umakoti unyana unoxanduva lokuba wawuqethwa bantakwethu logama kusekho izimayili ayovusa umzi kababa khamente engcwele kaThixo kupha ekhaya sihlala sonke edolophini sonke bantakwethu kodwa ingxaki zethu zifuna ekhaya sizaya kwabani ngoba kosahlala edolophini sitshintsha indlela sihle into zasedolophini kupha ekhaya uzawufikela phi ke ngoku ndiyakubona uYesu ududula intshetshe ndisesishwayimba uzofika uthini inoba ndifanele uba ngumamakho ingabe mhlawumbi ndifanele uba ngutata njengoba ndirhoxisa amehlo ndiqinisekanga uba nyana wam ngoba kaloku ndinje nyana nanku unyoko mfazi nanku nyana aba bantu ngabona kulapho iqala khona inhlungu uthi xa ehamba uYesu kathi kojonge emnqamlezweni kodwa iqonda uba abantu ababili batshiya noxanduva lokuyazi into yoba apha emhlabeni ayondawo yokonwaba le apha yole nto xa uzonikwa le bhatyi kuthiwa yimfazi lize lifike hayi madoda nisathandana bazalwane
kutheni nithi sike sithandana kwenziwa njani? Luphelele upho luthando ukuluthatha ngalamini onikwa lele nkosi. Mfazi nangu nyana nangu nyo sinikolo qanduva lokwenza le building aphezathi khona ukuze le building yofezelwa. Lo mfazi umbone ngathi uqalekile nje uyagoduka. Ngabe khona sazamenzela yona. Mhlawumbe ke xa ndibhubhile uzawenza mhla umngcwabo wami. Uthi umama uzozi intoka zakho elilizwi lenkosi mayisibele.